Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, kechelonnei actor actress, alanglitum amen ke lalo, Prince Engleng lapen Lily Rongpharpi. Alanglitum akimi alam ajan mate avideo theklong-ik daprangpo. Share Production YouTube channel pen kebonda Komat Asami. Labangso alam ajan trailer mate promo video ke klang-iklo. Lasi pini ke labangso video aputhak le full detail review lang-ik sinang. To tangte avideo le start-iklonang. Labangso alam ajan along cheparjan abangphu pen abangpi atum amen ke lahei henlo. Nongnam pachethangnei actor mate kesudin theknei abangphu, alangli amen ke lalo Prince Engleng. Prince Engleng aphan ilitum labangso alam ajan along theklongji mate alanglisi labangso alam ajan along ke cheparjan abangphulo mate actor-iklo. Labangso alam ajan along cheparjan abangpi mate actress ke lalo Lily Rongpharpi. Lily Rongpharpi aphan sitame ilitum labangso alam ajan along alangliphan cheparjan theklongji mate alanglisi labangso alam ajan along ke cheparjan abangpilo mate actress-iklo. Labangso alam ajan along kelun atum mate singer atum amen ke lahei henlo, Sonjit Ronghang lapen Karik Beypi. Alanglitum ase isi ilitum labangso alam ajan mate avideo album along arju-iklongpo. Komat Asami labangso alun ketok abangphu ke lalo Ekon Timung. Lapen labangso alam ajan along mohor kenamdun abangphu ke lalo Basista Hanse. Lapen labangso alam ajan along direction kepidun abangphu ke lalo Jotson Bey. Lapen producer abangphu ke lalo Prima Teronpi. Nanglitum labangso avideo mo lang-ikji pulote Share Production YouTube channel alongsi lang-iklongpo. Nanglitum lason kaike Karbi Anglong angbong pen actor actress mate nongnam pachethangnei ha video lang-ik biar te, nanglitum Handshake Channel Official aphan subscribe-iknon lapen like ta-iknon lapen comment abang penang ri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu dei ho.